May oras labod Kapampangan. At yuta mo keng kaya katangang kardinalan 78 pamanyubok. Pamanyubok na ngayon quiz ne. Tego bisanda kasi ri earning Dino. Kinana ako nung nanoy ka nung keng Kapampangan ng quiz kaya balo ako. So may ngutang ko. May akibat naman din Mike Pangilinan po ay Clemente Viray. Pamanyubok yapin gano. So mag-umpisa ngayon pamanyubok na yung gamitan tamo. Nandiyan man, pag-umpisan tane ing mumunan dili pindutan ing pindutan tegalugan yan ano yung mas manayon ng Kapampangan ing kadua bihira o kaya madalang ito niyang mas manayon katulad king Kapampangan yan kukulo yung kukulo at niya namang mas manayon na Kapampangan ing kapat makiunahan tegalugan niya at niyang mas manayon na katulad na Kapampangan yan. Kalima peyagan ing peyagan tegalugan niya naman at niyang mas manayon na Kapampangan. Ayun niya si kaso ining makitelepono kayo ng gulot ko. Ining kanam atutunan tegalugan niya at niyang mas manayon na Kapampangan yan ining makisig ikasika na kami boses hindi kayong gulot mo. Kapito LC ing LC awit may ko na ing LC basta man ba't yata kayong Kastila ini dapat tegalugan niya inyang mas manayon na katulad din kayong Kapampangan ing Taulindili gabayan tegalugan niya naman at inyang mas manayon na katulad kayong Kapampangan kalupa ding sadya din kaya kayong pakibat kanayon na lamo king comment section lamang right pamupala bayo ta manyera mengutang i Ronald Michael S. Media Bondok nung nanuya ka nung king Kapampangan ng tindahan wari panitampi sabihin ng Kapampangan Dalaying Age ini yung tindahan may itong yakaring amanong Tagalog lokomitang age Kapampangan nang palagayo. Sige kanaya keng commenting kaya kayong pakibat sabihan tayo pagdana ka mo Ronald na ganito akit mula naman din tekibod na rin kaya katamong talatuki itana mo siyempre ita kakalingwan at siya Kapampangan tamo di pa nga Pampangan tamo kaya katamong anak kaya katamo na talo pa nagalugan banting pa yung migising la o akang gisigan da yung karelang pa nga Kapampangan sumusulang amanong sitsuan. Bakala salamat Luid tamo nga